ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана окху аят чохь боху лекха волчу АллахӀа: «اذهب إلى فرعون إنه طغى». АллахӀ Ӏазза ва Джалла кху хьалха аят чохь Мусана, Ӏалайхиссалам, ша вовзийтинчул тӀаьхьа, ша цунна Дела вуй хаийтинчул тӀаьхьа, ша бен цхьаъ бен воций хаийтинчул тӀаьхьа, Ӏибадат шена бен хила йиш йоций хаийтинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла аяташ делара цунна, Ӏаса элар, куьг делара четаваьлла хьаладаьккхича, цунах чиркх хуьлуш. И аяташ деллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла гайтинера Мусана, ша и хаьржина вуй, ша и цхьа боккха болх тӀебиллина, цхьана вогӀуш вуй. Цундела бо: «اذهب إلى فرعون إنه طغى». ГӀо ФирӀавн волча, иза тӀехваьлла хьуна аьлла. Ша хӀиттина долу дозанаш дуй, цул тӀехваьлла хьуна иза. Лай АллахӀан Ӏеса хуьлучу хенахь, къинош хьаьрчочу хенахь, цунна цхьа барам бу, цхьа доза ду хӀоттина долу. Цул тӀехваьллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла вуьтуш вац ФирӀавна, оцу метта ваьлла хиллера. Цо ша Дела ву баха волавелла, «ما علمت لكم إلها غيري» баьхнера цо, шена-м со воцург, ша воцург шуна кхин цхьа а Дела а шена-м ца хаьа баьхнера цо. «هذه الأنهار تجري من تحتي». Суна бухахь лелаш йолу анхӀар, тӀе долуш кхидерг шадерг ша лелийча ду цо баьхнера. «أنا ربكم الأعلى», со ву-кх шу уггар воккха волу Дела, иза цо баьхнера. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам мел дина долу хӀуманаш цо ша дина ваьллачул тӀаьхьа уггар тӀаьххьара «ادعى الربوبية» баха цо, ша Дела хилар аьлла кхайкхам бина хиллера цо. Цундела бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла Мусага: «اذهب إلى فرعون», гӀолахь ФирӀавна, «إنه طغى», иза тӀехваьлла хьуна, ша хӀиттина долу дозанашшал тӀехваьллара, совнаха оцу Ӏесаллехь къинош ша магадеш долу меттигал тӀехваьлла хьуна иза боху. «قال», тӀаккха Мусас боху, Ӏалайхиссалам, Муса кхетта, шена АллахӀа ша вовза а вовзийтина, шеца къамел а дина, шена ша пайхамар хилар, ша хаьржина вуй пайхамар, шех веш вуй кхетта иза, шена аяташ деллачул тӀаьхьа, Ӏаса элчул тӀаьхьа, ваша куьг, чиркх хуьлуш долу куьг а шена деллачул тӀаьхьа. Шена тӀебуьллуш болу боккха болх буй хиъна цунна, пайхамаралла дуй, элча хилар дуй хиъна цунна, и дӀадахьа шена атта хир доций хууш, шена накъост вехна-кх цо. «قال رب اشرح لي صدري». Дуьххьара цо дехнарг хӀун ду? «قال رب اشرح لي صدري», аьлла. Я АллахӀ, сан дог шордехьа аьлла, нуьре дехьа, шордехьа аьлла. И хӀунда бохуш ду цо? Цунна хаа ма хаьа, ша ФирӀавн волчу вогӀуш ву, оцу заман чохь шела воккха тӀагӀут хилла а воцуш волу, шела чӀогӀа тиран, воккха тиран хилла а воцуш волу паччахь волчу вогӀуш ма ву ша. И хилар совнаха, Мусаний цу ФирӀавна юккъехь даккхий хӀуманаш ма лелла. И вай кхечу цхьацца сурат чохь къаьстина дестина дуьйцуш ду уьш, хьахдийр ду вай Къасас сурат чохь, кхечу сурат чохь. Доцца хьахдийр ду вай. Муса, Ӏалайхиссалам, вай ма хаьара, оцу ФирӀавнца аьлла хилла, ФирӀавнга аьлла хилла, оцу хьан къоман юкъехь, оцу Бану Исраил, хьан къам аьлча нийса дац, и жуьгти буй, церан юкъехь цхьа доьзалхо дуьнен чу вер ву, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, Хьан эвлара цо дӀадоккхур ду, хьан паччахьалла цо дӀадоккхур ду, цуьнан карор дӀадер долуш ду аьлла, цуьнга цхьаммо йистечара цхьаммо хаам бина хилла. ШайтӀанаш оцу стигалара дуьйна ла а дугӀий, стеган маликаш хьалакхаччаза ла а дугӀий, цигара цхьа бакъдерг даьхьа цу тӀе. Харцдерг, дуккха харцдерш тӀе а даьттий, хӀуманаш дахьаш иштта цхьа агӀор кхаьчча, муха кхаьчча цунна йистехь болчара и къамел тоьхна-кх цунах. ТӀаккха кхеравелла иза жуьгти, Мусан къам ду-кх уьш, уьш байа волавелла, боьрша бер дуьнен чу массаза довла, дуьнен чу массаза довла, уьш хӀаллакбан волавелла иза. И тиранша, и паччахьша, иша хан мел йола, шаьш мел дуьйцург нах уллерчара бакъдеш, цара бохург къобалдеш, уьш шайн ойла церан, уьш болаш Ӏовдал бовла буьлла баха Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча хӀара дегӀан мышца хьан тренировать мел йо, хьан меттах мел йоккху, чӀагӀлуш тӀекхеча, иштта хьекъалалла ду стеган тӀекхеча, цу хьекъале цу къамел хьоьгуьйту, цу корте къамел хьоьгуьйту, Ӏамош, ца Ӏамош, цхьа хӀума тӀе ойла еш, стаг мел ву, цо и кхуьу иза, развиваться до цо. Амма цо шен кортиг, корта меттах боккхуш цо ца хилча, я дегӀ меттах доккхуш ца хилча, и стага худало, и стага жим-жим цунна, цу ницкъ кӀезбала болабо. Иштта, فاستخف قومه فأطاعوه. Шен къам цунна атта хеттера, оццул ледар кӀезиг хеттера цунна, шен къам иштта болушехь, цунна муьтӀахь хилира уьш, цо бохург магадеш хилла цара, цо бохург нийса ду олуш хилла цара. Оцу ФирӀавна мел бохург. ТӀаккха боьрша бер дуьнен чу даьлча, цо хьан эвлара дӀадоккхур доцуш, хӀара вола а велла, боьрша бер дайа волавелла-кх. ТӀаккха йистехь волчу цхьа жимма цхьа къа дина ахь, боьрша бераш дайахь церан хӀун хедар ма ду, тӀаккха хьуна ваца а стаг вуьсур ма вац хьуна аьлла хилла баха цо. Уьш бац бахьа, хьо паччахь, уьш церан хӀун хадахь, хьо паччахь хир ма вац. Паччахь хила кхо хӀума деза. Латта деза, оцу латта тӀехь нах беза, оцу нахана тӀехь эвлара деза. Оцу кхаа хӀумах цхьа хӀума дӀадаьллачул тӀаьхьа хьо паччахь хуьлуш вац. ТӀаккха хьайн эскар дацо дезар ду хьан. ТӀаккха хӀун дан волавелла? Цхьана шарахь дуьнен чу долу бераш бухадита волавелла, вукху шарахь дуьнен чу долуш дерш дайа волавелла. ХӀун ца хадийта, шен дагахь цхьа хьекъал, ша цхьа хьекъале хӀума до аьлла. Иза выход ма яц иза. ХӀунда аьлча хьан эвлара дӀадоккхуш верг аца, ахь бераш бухадуьтучу шарахь дуьнен чу вала йиш йолуш ма ву аьлла. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀан суннат ду и шен халкъехь лелаш болу, и тӀагӀуташ, и тиранаш буй, царна хуьлуш болу кхерам буй, царна цӀаллиг цӀа ца моьттучу кепара хуьлуш бу. Царна ларбеш болу меттиг, царна ларбеш болу меттиг хуьлуш бац царна кхерам. Цхьа кхечу хьаша. Мусана, ФирӀавн хӀу, وفرعون ذي الأوتاد، أي ذي الجنود, оха эскарш долуш, паччахь волуш, цунна шегара эвлара дӀадоккхуш верг цхьа эскарш царна хьан чу а веана, шегара цхьа ницкъ болуш иштта моьттара цунна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен мостагӀа шен чохь кхиавайтина цуьнга. Цу нанас и бер хи чу АллахӀ дӀахеца аьлла, хи чу дӀахаьчча хенахь керт бахана ма хилла. Шен мостагӀа шен куьйгаца хьалакхиавина цо. Иштта Намруд, ИбрахӀим-пайхамар хилла волу Намруд паччахь. Цунна йоккха бӀовнаш йоьхна, мел гена эскар диъча шен гур ду бохуш, эскарш чӀагӀдеш, уьш церан, уьш кечдеш, и балхаш ла цунна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццун эскарш юккъехула чуьрка яийтина, и чуьрка яха яхана, мер чу яхана цунна, лерг чу яхана, мер чу яхана хилла цунна. Мер чу яхана, цхьале оцо хьеравоккхуш хилла иза. ТӀаккха оцу лайнига шена эттиг йоьттича хилла цо. Оцу лайно эттиг йиттича бен соцуш ца хилла, меттахуш ца хилла иза. Вукхо даггара оза а еш тухуш хилла, ша вацуш волу шен эла вуй хууш. Иштта дуьнен тӀехь мел болу, оцу дуьнен чохь заман чохь хилла болу, дуьнен тӀехь хилла болу, хӀинца болу, къемат де даллалц бохуш болу, церан тӀагӀутий тхьам ду ФирӀавн. ФирӀавн дел совдаьккхина хӀума дац цара динарг, деш дерг а дац. Цундела уьш шаберш цхьатерра ма хиллара, уьш Ӏовдал ма хуьлий, хӀунда аьлча коьртаниг ойла йойтуш яц цара. Уллехь мел бохучара, ахь мел дуьйцург бакъ ду, бакъ ду, бакъ ду, бакъ ду бохуш, ша бакъалла ца ша цхьа дуьйцу меттахь цунна, цо дуьйцу дерг вообще Ӏовдал хила йиш йолуш ду. Дала иштта хьадогӀуш хилла, цундела ша оцу ФирӀавн волчу Ӏовдал стаг волчу ша вогӀучу вуй хаа ма хаьа, цунна лартӀахь стаг ма вац иза, цо хьаькхна муьлхха стаг вуьйш, воккхуш, шен луъург хьадеш ма ву, берш бераш дойуш волу стаг, уьш берш бераш дойуш волу стаг. Цхьа а бахьана долуш долу зудчуьнца бух буьтуш, оккха сийсаз бина хилла цо уьш, и жуьгти. И хӀума долу деш волу стаг волчу ша вогӀучу вуй хууш, цундела аьлла цо, шена дог шуьйра дог дезий хууш хилла цунна, шена уллехь накъост везий хууш хилла цунна, шена шера мотт безий хууш хилла цунна. Цундела боху Мусас: رب اشرح لي صدري, я хӀай сан Дела, дог шордехьа шен, мел чӀогӀа хало тӀеэцча, и лалур йолуш шега. Мел чӀогӀа шен Ӏоттарийча матте царний ирча дош шега аьлча, я шинга тӀекхойчу хӀуъа дича, и лалур долуш. ХӀунда Делан дине кхойкхуш волу стага, цуьнан дог шуьйра хила дезаш ду, дукха хӀума ладала дезаш ду цунна. Если цуьнга и лалуш дацахь, и Делан дине кхайкха тоьуш вац боху иза, кхачаме вац боху Ӏеламнаха. ولا يصلح لحمل الرسالة боху, للدعوة. Стеган дог шуьйра дацахь, шен стага Ӏоттарийча цуьнга и лалуш дацахь, шен лийча цуьнга и лалуш дацахь, иза Делан динахь кхача иза мегар вац боху. Иза шена и лада дезий хууш, цара хӀунда шена дуьйцур дуй хууш боху, رب اشرح لي صدري, дог шуьйра ло шен дог боху. И дог шуьйра боху, хьан дог шорде боху дац и. Массо хӀума тӀелацалуш, собаре дог ло шен боху ду иза. Нуьре ло. ويسر لي أمري, сан болх атта бехьа хӀара, пайхамаралла дӀакхехьа, пайхамар, ахь хьан дош нахана дӀадовзийта, и сан и ша болу болх атта бехьа шена боху цо. Атта ца бахь шега, шега далур долуш хӀума дац боху ду цуьнан. واحلل عقدة من لساني. ХӀара сан матта тӀера шад дӀабаккха, тислуш болу мотт хьабастахьа шен боху цо. يفقهوا قولي, ша дуьйцучу хенахь, къамел дечу хенахь нах шега кхетар болуш. واجعل لي وزيرا من أهلي, сан гергарчу нахана юкъехь накъост, гӀоьнча лохьа шена, накъост лохьа шена. هارون أخي, сан ваша ХӀарон. اشدد به أزري, сан вешица ХӀаронца сан букъ чӀагӀбехьа, хӀара пайхамаралла дӀакхехьа безаш болу чӀогӀа букъ безаш шен пайхамаралла дӀакхехьа. И сан букъ чӀагӀбийр болуш вешица чӀагӀбехьа шен боху. وأشركه في أمري, хӀара сан болх бац ша дӀакхоьхьуш бу болх, цхьа дакъа лацадахь цуьнга, цхьа дакъа цуьнга тӀелацадахь, хӀара пайхамаралла, Делан дош довзийта нахана, суна накъост хилийтахьа иза. ХӀара болх тхоьшна юкъахь бехьа боху цо. ХӀунда беш бу? كي نسبحك كثيرا, оха шимма хьо массо а вочунах цӀанвеш хьо хестор волуш, ونذكرك كثيرا, хьо хьехор волуш шортта оха шимма. Ӏибадат дикачу хӀуманна тӀехь вовшах дакъалоцуш хила безаш бу-кх нах, и дика хӀуманна дакъа оха шимма боцур долуш. إنك كنت بنا بصيرا, хьо дика, тхойшиннах дерг шадерг хууш ма вара хьо, дукха дика довзуш ма вара хьо боху. Тхуна хӀун лаьа, тхойшинна некъаш муха ду шадерг хьуна гуш ма ду. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шадерг цо доӀа шен динчу хенахь, цу хаза гӀиллакх царна тӀехь цо иза. ЧӀогӀа хаза иза гӀиллакх лелийна кхузахь Мусас АллахӀ царна Ӏазза ва Джалла. Цо ма аьлла, иштта санна, суна, соьга со ларур вац, ас соьга и далур дац ца баьхна цо. ХӀара тӀелаьцна лоцуш сан букъ чӀагӀбеш, суна накъост хилийта, хӀара сан гергарниг хӀунда, я гергарниг хӀунда аьлла, хӀокхунах ша чӀогӀа теша дела, хӀара шен мила ву вевза дела боху ду цунна, и шен уллехь хилийта, оха шимма цхьаьна хьо хьестор волуш, хӀара Дела хьесточарах ву хьуна, Дела хьехочарах ву хьуна боху ду цунна иза. Иштта хаза гӀиллакх цо аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла: قد أوتيت سؤلك يا موسى. Ахь дехнарг хьуна делла-кх ша боху цо. Иштта бархӀ тоьхна хилира иза. Са ма гатде, и шадерг хьуна ахь дехна долу хӀума дуй, хьан мотт хьа а бостур бу, хьан дог шора а дийр ду, хьан болх атта а бийр бу, хьан мотт хьа а бостур бу, хьо нах кхетар бу, хьуна хьан гергарчарна юкъера вазир, накъост, вазир боху ду, министр оьрсийн маттахь аьлча, и санна, вазир хӀун боху ду? Хьуна уллехь, оцу вазиро, оцу паччахь вуй, цунна дуккха тӀера бала дӀа а веца дела. Цу меттана дуккха белхаш ма бу цо, хӀара цхьа вазир, кхиниг вазирул мал хуьлу, хӀара вазирул, тайп-тайпана визараташ, министерстваш хуьлу цигахь. Оцо и болх шена тӀе лоцу, и болх дӀа а бо, вукхо важа болх дӀа а бо, и бала цунна дӀа а бо дела, цундела олуш ду вазир цунах, цу нистехь верг ву-кх иза. Нохчийн маттахь везар эр ду-кх вай. Иштта шена и ши болх дӀаоьцур болуш, шена дуккха хӀума шена тӀера доккхур долуш, шена уллехь накъост хьо ве аьлча, иза хьуна велла хьуна, хьан ваша ХӀарун. Цунца хьан букъ ша чӀагӀ бийр бу хьуна, и болх хӀара пайхамар болх шу шена юккъехь бийр бу хьуна ша аьлла. Шу шена ша хьехо а, ша хесто а атта хир долуш аьлла. Иштта цуьнан доӀана жоп: ولقد قال قد أوتيت سؤلك يا موسى, ахь дехнарг шадерг делла хьуна, са ма гатде аьлла. والحمد لله رب العالمين.